Dam, rignai hini kan phunukliya, dam kom bo tongo, dam kwbang ni bo tongo, hai phano tabuk rate saliya norokno. Pore sanai. Hello guys, hani hani amsong chini YouTube channel o, hingke chwng tini hani hai sokphaijak chini agini purana, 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 purana agini class 6 ni simi pura khas dol. No bono nugwi sino hai tak phunukya kho. Bo kisa dam ni borok wngkha. Bo kisa yo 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 hani sing fancy. Hingke kuyang tongo. Omo hingke bini bwsajwk. Bini bwsajwk. Hingke ko. Obo hingke. Yo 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 hansingni. Yo hansingni fan. Norok bono jotono sinna. Haiphano norok to comment khaiya do. Norok bono comment to khainai haiphano norok bujiya kho ta. Ei biyang khar. Yo hansingni fan khar ka kisi lai. Nok bar khar. Bo aswk khe laijak kha, aswk laijak kha. Bono vlog khai tongma se. Bo tamjani kije khalangkha. Tam mwkhang nukya nini. Yakha tongthokjagwi ko. E komorok no phainai tabuk khai. Khaijam chana nai tongo. Paisa man thokjak kha. Loni, loni, bo haino pura. Thaichre bo, bo haino loni, loni. Bohok no sao. Ni komorok khai. Bwsani rok khoro. Ano. Bo kotor. 5 mas bo. Nwng koi masa? Ang ga, 1.5 mas. Bo 1.5 mas bo. 1.5 mas bai 5 mas. Chini tongmung hwnkhe horo mwkhwi chanai rok. Agini borok sapo, horo mwkhwi chakhe buini swlaimung nango. Buiba, buiba hamya bo swlaini tongo, kaham bo swlaini tongo, o kaham bo nangthok ta. Heda, buiba sande babo gwnang thu. Hwnkhe chwng gwnang thano. Rang sor manthok, rang sor mano rang bola rok. Hwnkhe baksa khe thwi thwi sakha khai, tam khaini sa phuru. Yok kha bo. Onek interest. Thai srem. Tini srai khe nangnai, tini srai khe nangya. Thwina borok no narwk malakno jesuk phano srai riya, tongo srai phano tongthon. Thwina tongkha haino thwinai hai diba. Chagra. Bui swlai ma bai tong. Chwng chana se. Nar manjak kha. Chawi. Bwsa manjak kha de. Haiphano thola thodo haiphano khwiyo. Aswk bung nogo mangso maisa phaimani sidu. Thaijam sarai de mangso. Sai miya khaire nai tongo. Nok malik. Thaiseno no sarnai, mangso sarnai, pun baham sarnai, a sarnai, tok baham sarnai, kuchia baham sarnai, tini bongno. Tam tam chai thana sari buno phaimani. Ma, joto chai thanai, magra mano jak. Ang khe tamo chana phaikha, pogwi thangkha. Nwng nogo musuk ban chana sai khe da bo? Musuk ban. Musuk ban no chana phaimani. Nini no phaimani ba nwng chana nango? Ang chana, ang to borok man saimani bole musuk ban. Bal thang belen de. De. Masa bekna. Hingke chwng tabuk musuk bahan no man lutugwi nai. O nok malik musuk bahan chana putini. Aswk kai abo musuk bahan chaya do ang. Abo han chana. Sade ya tamo sali sini ke yob dai. Ei, ang no phone phone direct. Tabuk chwng chop maro chaina lai na. Ang chuwak. Ang chuwak. Ini mangi yo gibla ha. Tamo? Moso pakora. Tak yo. Moso, moso. Pakora. Moso pakora. Pakora. Niko thajing kharnai. Bin bin nai mairang nai cho. Bo sing sajung mairang. Sajung. Selfish ta hai. Ang selfish bo. Sung tabu sa lagi na kon. Khota na mai do. Thun ase hai bai se bai nang thun ase na ha. Yang tu tu sa. Ta ko mui songna bagani pes rok khogona. Pes kotor kotor hai khuk rogo, pes chikon chikon, iri chum kang khe kotor kotor khuk rogo, chikon chikon khuk rogo. Khukna kha kon. Bongno bena himini ko, pun bahan chana borok ang song chai sina tin bongno. Yang khai thok, dijang yang khai. Alok baja khai pik last ni alok khai. Tabuk khe songna. Yang khe bui. Moso already se deng paijak, deng deng troi sini. Yang khai phantok bwtwi khai tong. Songna kha kon. Yo, yo, nwng tin chasinai. Okay. Wngkha tongya di, o tom di. Hingke chwng tabuk rigna nai nai tongo ko, sino je chwng bena haimani bono rigna rok phalo. Chwng tabuk rignai phunukgana. Aswk naithokma se. Dam bai rate bai pura khai bisugo. Bwswk naithok, jotono kapai phaidi. Latest collection. Mo hai bwthai swkang rogo tong khorjak no hai phano manthogo mo hai je hamjaknai hwnkhe nahai mano ta. Dam, rignai hwnwi kan phunukliya, dam komni bo tongo, dam kwbangni bo tongo, hai phano tabuk rate saliya norokno. Pore sanai. Norok jodi no nangkha hinkhe bini Insta o thangwi bo bai contact khaidi, norok dam rok, bwswk rok, bwswk ya jotono bo sanai. Ba, sen sen tini kwtal si ma tong si ring kwtal rok bai. Rignai hinkhe kan sinai, rignai hinkhe mo bai sim sim ni bagwi kan nai. To, o nukhe ni rignai o saimano. Ba. Bwrwi si kaham kaham khe no, mono kan kaham khe. Kala jotono kaham kaham, jotono contact khe dadi dadi no hebe dia pai thanai, already se order pai tokha. Ang rang rok tamo budget khe dani. Naisijak man jotono khok tamo no. Tini hora hamla khani bino rignai. Dada na phaidi, dada contact khaiwi ang bai teibo kaham kaham tongo. Norok phaina khe saimanai. Aka rignai. Someone thima tong lagi ungma. Sur prong tongo, resil tangmani khe mohom tongo. Bo hamjakmani, nisi kani program bo tangma donglo. Tamo bo? Okay guys, tabuk tei buksong. Norok nangkha khe contact khaidi phat phat. Onek naithok naithok. Tamo ang bwrwi hai thangsa. Nwng bwrwi. Ai, ang bwrwi ya do, bwswk si ko. Hingke pura latest collection ko man tongo. Norok jodi nang tongo hingke phat phat contact khaidi. Ang description o tei screen o ang bini Insta ni link riwi rinai. Bumung riwi rinai. Norok dadi phat phat ang kani photo bujang song khai. Dadi phat phat. Jan, jan, jan. Oh my, oni Instagram audience khemno. Meri jan, jan. Oh ma. Yang khe photoshoot. Ang helmet khulok ta. Ang ba amok se sekang. Photo bojong se photo. Amok se sekang chai thang su ang bo. Chwng tabuk mai wathargwna. Mai no murder khaina ko murder. Mai watharnai. Mai no murder khaina murder. Chwngno tini nok malik belai khai ador khaiwi. Pun bahan. Pun bahan mai mai chari hoka chwngno mai chari honai hoya ko. Mane mai chana bagwi. Mai chana bagwi ready tabuk chwng. Tabuk. Dakon pun bahana thokna gidi chawi. Ang chanai ta iko andoi ready wngkha. Iko mokoi songnai. Mo khe nok malik phu, o nok malik ya. Nok malik khe songnai phu bo. Hingke chwng tabuk kisa mai wathargwna do. Mai wathar bai pore kok salai sinai. Wah, boni love story onek fantastic. Love story. Love story bole. Mane love story ni saka ta bo, abo je bujinai khe bujinai. Mane nungni maya khaima rok belai khe thik tongo. Mui onek thogo mui. Mutton biryani, sai mutton biryani. Mutton biryani. Ang khe rwno. Lai bata. Lai bata ka ta pura tabuk. Yung kusam sama sama nama ha. Kusam sama ya. Disam sa ka ni sa. Tak mai chabai kisa rest khai tongo, kisa rest khainai nogo thangina chwng. Nogo thangwi khana hani rest tongla bo si thwi thang maliya. Thwi thang, thwi thang ma kam. Next time phai khe thwi thangnai chwng. Abo tei bo kaham kaham video chwng chama rok jotono phunukna tei bo chwng plan khailai tini. Next phai khe next time phai khe bo dam biryani song chalaina hinwi. Hingke aphuru phunukgana. Hingke chini vlog a jorong sinai jotono.